2019, Nexia 3-ten kóremiz, ekinshi poziciya, ya. Probegi? 80. 80 probeg, kraskası? Usı jaqta, ya? Usı jaqta pyatnosı bar deydi. Rodnoy eken, ya, облицовkalar bári. Ne? Magnitofonım bar. Chexol salındı ǵoy, ya? Rodnoy ma mınaw? Rodnoy chexol deydi. Baylaw kerek eken, ya? Baylaw kerek. Metan? Metan gazı bar. Metan gazı bar. Nikeller astına salınıp turǵan eken. Qansha aytamız bahasın? 115 aytamız. 115. Pitetin jeri 100-ge tuwrılaymız ba? 113-ke. 113-ke pitedi. 15 millionnan shıǵadı. 15 millionnan shıǵadı. 2,5 million. Qayer mashina? Nókis mashina. Telefon nomer? 94-ten 721. 94-ten 721. 97, 97. 97, 97. Al, qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. Assalawma áleykum, Qaraqalpaqstan Respublikası xalqı. Bizlerde Tashkent Motors dileriniń Nókis filialı ashılǵan. Házirgi waqıtta bizlerde tayın turǵan, usımannan alıp shıǵıp ketetin mashinalardıń biri Baw, Dongfeng, JAC M3, JAC M4, Foton yamasa JAC Sunray mashinalarımızdı usımannan alıp shıǵıp ketseńiz boladı. Bizde adres, buyaǵın túsindirip ótsek, Allayar Dosnazarov kóshesi, Kalinin kóshesi deymiz. Al buyaǵımız bolsa Shımbay Chayxana kóshesi dep aytamız, ekewiniń kesilisken jeri, yaǵnıy aytqanda, ekinshi medshkolǵa qarama-qarsı jerimiz. Arqayın kelip, sol marshrut menen kelip kórip ketseńiz boladı. Basqa da sorawlar bolsa, tómendegi nomerlerge xabarlassańız boladı. 2020 Nexia 3-ten kóremiz. Avtomat korobka. Kraska? Kraskası taza. Kraskası taza. 100% ǵoy. Kraskası taza deydi. Chexol, polik bar eken mashinada. Barlar bar. Magnitofonı bar mashinada. Metan? Metan bar, 90-lıq. Metan bar, 90-lıq. Kamera bar eken, ya? Videoregistrator, Magicar. Videoregistrator, Magicar, hámmesinen bar deydi. Motorı? 1,5. 1,5, yaq, klapan ashıldı ma degenim? Yaq. Klapan ashılmadı. Neshe edi probeg? 42 mıńnan ótip atır. 42? 42 mıń. Telefon nomer? 93-lik. 93-lik. 201. 201. 54, 64. 54, 64. Qayer mashina? Nókistiń. Nókistiń mashina. Al, qızıqqanlar bolsa xabarlasamız. 2016 Nexia 2-den kóremiz. 1,6, ya? Ya, gibrid, lyuks kondicioner. Gibrid, lyuks kondicioner deydi. Motor saz ǵoy. Motor saz. Kondicioner bári isleydi. 86 mıń probeg. Kraska? Kraska ana qırında sızılǵan jayı bar, soǵan sáwilgen. Qayerinde? Usı ma? Súkireldi deydi mine. Kraskası bar eken usı jerde. 80 aytıp atırmız, kelishim. 80 million aytıp atırǵan eken. Metan gaz bar, ya? Metanı bar. Metanı bar. Rasxod joq deydi mashinada. Chexol, polik bar mashinada. 86 mıń probeg, artına tonirovkalar qoyılǵan eken. Ходовой bári saz ǵo. Ходовой bári saz ǵo. Saz. Neshe ayttıq dep edik? 80 be edi? 80 aytamız. Pitetin jeri qansha? 78 bolsa. 78 bolsa beremiz. Qanday variant bar? Naqqa. Naqqa ma? Qayerde úyler? Mańǵıt. Mańǵıt. Telefon nomer? 99-dan. 99. 739. 739. 91, 97. 91, 97. Qızıqqanlar bolsa xabarlasa beresizler. 2008 Nexiyadan kóremiz. Sound Blur. Kraska? Kraska osvežit etilgen. Osvežit etildi. Motor? Motor jıynalıp turdı. Motor jıynalıp turdı. Probeg neshe? 299 mıń. 299 mıń. Boyaldı ǵoy, ya, mına kraska? Rodnoy ǵoy. Tekserip kórip ala bersin. Chexol, polik bar. Ходовойlar? Ходовой jıynalıp turıptı. Ходовой bári jıynalıp turıptı. 2 jıl aldın sen, 1 jıl aldın, 2 jıl aldın bir kóringen sen, sol qaytadan oynanıp satayın. Farları hám rodnoy uqsaydı, mine. Óziniń rodnoy farları. Sıqırlı-pıqırlı joq, may jemeydi. Ne zat deydi? Qansha aytamız naqqa? 70 ayttıq. 70, pitetin jeri? 65 boladı. 65 bolatın jeri. Qayer mashina? Xojeli. Xojeli mashina. Telefon nomer? 91lik. 91lik. 377. 377. 20 70. 20 70. Qızıqqan bolsa xabarlasamız. 2015, kuzov 16 deydi. Diskilerden basılǵan eken, 14lik pa? 14lik diskilerden basılǵan. Kraska? Краска родной. Краска родной. Пробегі? 89 mıń. 89 mıń. Тонировка, ruxsatı ma bar? Bir apta boldı. Bir apta boldı. Legenda alıp qoyǵan eken mashinada. Chexol, polik bar. Poliklerden salınǵan eken. Mine mashın. Jıynaldı ma motor, qalay boldı? Motor ashılmadı. Ashılmadı ǵoy, ya? Metan gazı bar. Metan gazı bar deydi. Basqa qansha aytamız buǵan? 95. 95, bolatın jeri qansha? Kelisemiz. Kelisemiz. 95 million deydi, mine. Kelisemiz deydi. Telefon nomer? 99. 99. 388. 388. 87 88. 87 88. Qayerdiki? Xojeli. Xojeliniń mashın. Al, qızıqqan bolsa xabarlasamız. 2005 Nexia birden kóremiz. Son stramlyor. Kraska? Kraska полный освежитель. Полный освежитель. Astına da ana bamperler boyalǵan eken, ya? Qara bamper. Qara bolmay ma eken? Роднойına. Polyuks ǵoy. Polyuks pa? Prostoyda qara boladı. Prostoyda qara boladı deydi. Polyuks eken mine. Aynalar, стеклоподъёмник, bárinen bar. Родной chexollardan mashın. Probeg neshe? 351 mıń. 351 mıń. Óziniń probegi. Óziniń probegi. Aytır, страшный удар joq ǵoy? Yoq, удар joq mashina. Jıynaldı ǵoy motor, ya? Yoq, awa. Jıynaldı. Ashıq pa? Ashıq. May jemeydi ǵoy? Yoq, may jemeydi, jıynalıp tur. Jıynalıp tur deydi mashina. Longeron bári saz. Isteldi me? Isteldi, isteldi. Bári isteldi deydi. Qansha aytamız bahasın? 60 aytaman. 60 aytaman. Pitetini? 55. Pitetini 55 million. Dogovorǵa через sponsor bolsa boladı. Dogovorǵa через sponsor. Dogovor qansha, qanday, neshe bolıw kerek basta? Basta 20, 25. 20, 25. Izin kelise beremiz, ya? Izin kelise beremiz. Telefon nomer? 91lik. 91lik. 377. 377. 20 70. 20 70. Qızıqqan bolsa xabarlasamız. Bársheńizge assalawma áleykum. Zavinov kompaniyasınan mega konkurs. Endilikte Zavinov Надёжный потолок kompaniyasına usınday bir-birine sulıw potoloklardı qurǵızıń hám de konkursımız qatnasıwshısına aylanıp, usınday biletlerge iye bolıń. Sawǵalar ápiwayı emes, sizlerdiń tilde aytqanda, ходовой. Tolıq maǵlıwmat alıw ushın tómendegi nomerlerge xabarlassańız boladı. 2005 Nexia birden kóremiz. Son stramblyor, kraska. Bir grelinde bar, qalǵanı полный родной. Usı grelde me? Awa. Usı grelde kraskası bar deydi. Полный родной. Qalǵanı полный родной. Motorı? Motor jıynalıp turıptı. Bári jıynalıp tur. Aqbatta ele. Probeg neshe mıń? 284. 284 mıń. Bulam polyuks eken. Chexol, polik bári bar. 65 million aytıp turǵan eken. 2005. Ne, sızıq tústi me dedim, ya? Metan neshelik? Júzlik pa? Júzlik metan. Júzlik metanı bar. 65 aytamız. Pitetini? 63. 63. Qayerli mashina bul? Xojeli. Xojeli mashina. Telefon nomer? 91lik. 91lik. 377. 377. 20 70. 20 70. Al, qızıqqan bolsa xabarlasamız. 2014 Nexia 2den kóremiz. Probegi? 300. 300. 1.6 ǵoy, ya, bul? Sons gibrid. Sons gibrid. Sons gibrid deydi. Chexol, polik bar eken. Probeg neshe dedik? 300 mıń. 300 mıń probeg. Jıynaldı ma? Nemesi? Motor. Motor bir ashıldı. Bir ashıldı. Bir ashıldı deydi motor. Metan gazı bar. Mına ходовойlar? Ходовойlar saz. Bári saz. Qansha aytamız endi? 76 million. 76 million. Tiyetin jeri? Qayǵaz 1-2 million qaytamız, kóp emes. 1-2 million qaytaman deydi, kóp emes deydi. May jemeydi ǵoy, a? Longeronlar bári aman. Longeron bári aman deydi. Kondicioner isleydi. Kondicioner isletiw kerek. Isletiw kerek. Zapravka ma? Sarǵayıptı, ya, farları. Qansha? Ja, 76 million. Payǵazı bar dedik, kishkentay. Qayer mashina? Ámiwdárya. Ámiwdárya mashina. Telefon nomer? 99-dan 779 26 91. Al, qızıqqanlar bolsa, xabarlasamız. 12, Nexia 2-den kóremiz. Motor? Saz motor. 1.6 ǵoy, a? Awa. 1.6. Kraska? Родной. Родной. Joq, hesh jerinde. Hesh jerinde joq. Sızılǵan eken, ya? Bamperdi. Lyuk bar eken. Probegi neshe? 325. 325 mıń. Jıynalmadı, ya, motor? Yaq. 325 mıń deydi, mine. Chexol, polik bar mashina. Magnitofonlar bar. Kondicioner bári isleydi. Kondicioner islemeytin shıǵar, ya? Islemey ma? Kondicioner qosıp kórmedik. Qosıp kórmedik pa? Longeron? Longeronlar saz bári. Longeron saz. Qansha aytamız endi bahasın? 70 aytıp atırman, kelisip beremen. 70 aytıp otırman deydi, kelisip beremen deydi. Metan gaz bar edi, ya? Bar, 90-lıq metan. 90-lıq metan gaz bar deydi. Telefon nomer? Mine. 97-lik 353 54 97. Usı nomerge baylanısıp xabarlassańlar boladı. 90 dedik, ya? Awa. Jay alıw kerek buǵan. Qısqa bolsa kóre beresiz.